1942 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче Громовсен ҫемйи Электросила заводпа пӗрле эвакуацие лекнӗ. Ҫапла майпа вӗсем Ленинград блокадинчен Чӑваш Ене ҫитнӗ. Вӑрҫӑ вӗҫленсен те вӗсем каялла таврӑнма шухӑшламан. Шупашкарта тӗпленнӗ, вӗреннӗ, аталаннӑ. Вӑрҫӑ ачипе тата Ленинград ункин йывӑрлӑхне тӳснӗ ӗҫ ветеранӗпе Вера Виноградовӑпа республика ертӳҫи Олег Николаев тӗл пулчӗ. Тӑшмансем Ленинград хулине хупӑрласа илнӗ чухне Вера Александровна икӗ ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Ашшӗпе амӑшӗ йывӑр вӑхӑтра килте ларма пултарайман. Вӗсен ирӗн-каҫӑн ӗҫлемелле пулнӑ. Пире хваттерте вырӑн ҫумне ҫыхса хӑваратчӗҫ. Пӗр хӗрарӑм пур ачана та пӑхатчӗ. Анне ӗҫри тӑхтав вӑхӑтӗнче шыв илсе килсе паратчӗ, аса илет ӗҫ ветеранӗ. Выҫӑлла пурӑннипе ашшӗн ӳчӗ те ҫӳхелсе юлнӑ. Ҫапла нушаланнӑ вӑл. Ҫитменнине ҫемье пуҫлӑхӗн докуменчӗсене те вӑрласа кайнӑ. Ҫавӑнпа та Верӑн амӑшӗпе пӗрле эвакуациленме тивнӗ. Баржӑпа илсе килнине те, вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӗл пулнине те астӑвать кинемей. Хура-шурне сахал мар курнӑ пулсан та Вера Александровна пурнӑҫ тӗллевӗпе илемне ҫухатман. Вӑл Чӑваш Енӗн тӗп хулинче пӗлӳ илнӗ. Каярах вара Шупашкарти электроаппарат заводӗнче 40 ҫул ытла ӗҫленӗ. Аслӑ та пархатарлӑ ҫулӑра пӑхмасӑр эсир ҫитӗнекен ӑрӑва хӑвӑрӑн пурнӑҫ опытне паратӑр. Ҫакӑншӑн тав сире, терӗ Олег Николаев. Вӑл Вера Виноградовӑна Ленинграда ункӑран пӗтӗмпех ирӗке кӑларнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалласа пуҫарнӑ Хисеп паллипе те чысларӗ. Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.